Pamiarsa, sanggul pinaka tata rambut tradisional sané katahnyané kaanggén olih krama istri ring makudang-kudang parikrama, inggihan formal utawi non-formal. Sanggul katahnyané kaanggén yéning rambuté sampun mategul raris kadagingin makudang-kudang aksesoris sakadi tusuk rambut, jepit, utawi tegul bok. Tios dados modél sanggul taler sida kaanggén olih krama istriné, ritatkala rauh ka acara adat pinaka cihna budaya Bali. Ring tengahing alikan jaman sakadi mangkin, sanggul taler akéh mauwah wentuknyané, sané kabaos sanggul modéren. Sanggul modéren katahnyané sayan sederhana, nanging luih yéning sampun kawigunayang. Wentuknyané taler mavariasi anutin panglimbakang trén sané kantun mamargi. Di tengah banyaknya acara di Bali ini, mulai dari graduation, acara pernikahan, ataupun acara ke pura, itu perlu dipakai hiasan berupa sanggul seperti sekarang. Nah, sanggul itu sendiri tidak seperti sanggul-sanggul pada zaman dahulu kala. Sekarang udah banyak banget inovasi yang ada di LS Silver ini, terutama untuk sanggul ini seperti yang terbaru ini ada sanggul Aulia, di mana sanggul Aulia itu sendiri untuk pemakaiannya sangat-sangat mudah karena sudah dilengkapi dengan jepit seperti ini. Mawinan bentuk tur tata cara ngawigunannyané sané dangan, sanggul modéren nénten wantah kasenengin para ibu-ibu, nanging taler majeng para yowana istriné. Sanggul modéren tios kaanggén ring acara agama, nanging taler sampun sida kapanggih yéning wénten acara pawiwahan, kelulusan miwah acara sané tiosan. Dewi Suarini, Bali TV.